belai khe kha khamjak. Tamni bagwi hwnkhe chwng obo chini o Berajari bisino 2 nong ward ni khlai chwng obo. Chini Radha Das kami bini tabuk je nangnai thwinai bini dadu long time bini jibon je bo ancholik khlainai thwinai, borom Phulo Debbarmani sok, Reshmi Debbarma. Rosmi Debbarma miya chwng khnakha hothat khaiwi je nok ganani bongni pukhiri bono twiyo kwlwgwi thwiyo hwnwi. Bo 10 bosor class 5 o pori tongo Montfort school o. Obo hai khe chwng khobor manmani. Boni bagwi belai khe kharik singcha prai twiyo kwlwgwi hawa khagwi tongwi kha. Aphuru se bo bai baksa tukui tongnai chwrairok twiyo habwi thangmani phailiya hwnwi samani pore borok guardian sanwi borok thangwi khochaima ba jagao no death. Haiphano bono thana thangna hwnwi puila Kherengbar hospital, aboni pore hospital mani pore, tabuk bono oro chwng thangwi tini mang kwthwi nai phaimani. Boni bagwi bupha bo chakri khai tongo, nogo kwrwi puji khaima ba. Belai khe khairok singcha khlai, omo hai kaham chwrai, khub talented chwrai tongmani. Aboni bagwi belai khe kha khamlaijak, obo naina bagwino norok phaiwi obo wngkha Radha Das. Hai, chini media takhuk songno tei belai khe kha khamnani kok, chwrai class 5 o pori tongo Montfort school o. Hwnkhe khnakha miya ono je obo Belbari bisi Radha Das kami hinwi obo sinijago. Tei bupha khe chwng bai actually agi chwng bai yearmate tongmani no, tei puji chakri manwi ni bo tabuk Shillong o bini posting hinwi chwng sai mankha. Tei miya sarigo khnakha je khub oghotonik ghotna wngwi nai. Jeta twiyo kwlwgwi thwinani rok tabuk mwchangya. Amo hai khe thwi rokni khnawi belai khe kha khamkha. Hwnkhe tini aboni bagwi chwng bini mang kwthwi phaimani. Logino tini bini nogo chwng phainai. Bono je chini bwkha twi khe bini nukhungni proti chwng kondol khlainani bagwi oro chwng borokno je mansak borokno salaikha. Je thangnai je thangkha, tabuk nukhungni borok joto khakchangwi tongnani bagwi. Tei bini phola joto kaham kwrwngkhe tongnani bagwi chwng bini bagwi pray khlainai.